Halo, assalamualaikum teman-teman. Balik lagi ke vlog saya di channel Reditio Perdana. Oke, saya harap semua teman-teman diberi kesehatan selalu ya. Selalu beraktivitas olahraga setiap harinya. Nggak usah setiap hari, 2 hari sekali. Oke, hari ini cuaca di Bekasi, Grand Galaxy City cenderung mendung. Tidak ada panas sama sekali. Jadi kita jam setengah 9 baru berangkat. Saya baru berangkat jam setengah 9-an nih. Rencananya hari ini saya akan ke Sumarekon Bekasi untuk looping di sana. Oke. Dan juga akan ada bike check terakhir, nanti akan ada di segmen terakhirnya bike check. Oke, stay tune teman-teman. Kita udah sampai di Sumarekon Bekasi. Di kompleks Sumarekon Bekasi tadi lewat tanjakan yang lumayan tinggi. Sekarang sudah sampai di Sumarekon Bekasi. Kita ngambil nafas dulu karena tanjakan jembatannya lumayan tinggi, lumayan nanjak ya. Kita ngambil nafas dulu, muter sekali di area yang sebelah sini nih, ke area perumahan dulu. Nah, area perumahan seperti ini. Ambil nafas dulu, baru nanti kita akan ngelup di muterin mall Sumarekonnya. Biasanya ada banyak road bike yang ngelup di situ. Ntar kita lihat, kalau ada kita ngikut aja, kalau nggak ada kita sendirian. Oke teman-teman, ntar saya ngambil napas dulu, habis itu langsung kita ngelup. Oke, minimal ya 3 atau 4 putaran lah, cukup. Oke, tetap bersama saya. Oke teman-teman, kita mulai looping. Sudah masuk area Sumarekon loopnya. Kita mau average hari ini 30-31 aja. Kalau lumayan masih ramai, banyak motor. Oke, kita lihat tempat ngeloopnya ya, jalanannya ya. Oke, speed kita ada di 33 sekarang. Kita akan tahan segini selama beberapa putaran. Biasanya banyak yang ngeluh, tapi kali ini mungkin udah siang juga ya, jadi sedikit.
kecepatan masih stabil 30-an. Kurang jelas ada matahari, 30-an ya. Sedikit tips untuk ngelup. Untuk yang newbie tetap stabil di pace yang kalian nyaman ya, jangan dipaksain. Tidak harus 30, tidak harus 35, 25 kalau konstan juga sudah bagus. Untuk newbie lama-lama akan terbiasa ototnya, setelah terbiasa akan nambah kecepatan dengan sendirinya. Oke, lanjut nanti di bike check ya, karena susah kalau harus ngelup sambil ngerekam terus. Setelah habis ini akan bike check. Oke, stay tune teman-teman. Bismillah. Oke, setelah ngelup tadi 3 kali di sekitaran Mall Summarecon, sekarang kita sudah sampai di Grand Kamala Lagoon. Di Grand Kamala Lagoon ini banyak juga yang olahraga, banyak juga yang sepedaan ngelup. Sepeda road bike itu juga ada yang ngelup, ada Lagoon Loop namanya ya. Kalau teman-teman Bekasi mungkin sudah pernah dengar. Sekarang kita mau recovery di sini, muter-muter 2 kali 3 kali, habis itu setelah itu kita bike check. Nah, seperti ini jalanan yang ada di Grand Kamala Lagoon, Lagoon Loop. Jalanannya terbilang rata, tapi hanya muter-muter aja ya. Kalau nggak salah satu putaran ini sekitar 650 meter. Nah, jadi banyak digunakan road bike untuk ngelup karena kecepatannya bisa stabil terus tanpa ada gangguan lampu merah, gangguan motor-motor yang keluar dari gang. Jadi sempurna untuk ngelup lah istilahnya, seperti itu. Oke teman-teman, lanjut lagi nanti ke bike check ya. Stay tune guys. Oke, sekarang kita akan bike check sepeda saya, road bike saya ya. Mulai dari frame-nya sendiri. Saya pakai Elves Vanyer ya, dengan warnanya reddish brown. Ini Elves Vanyer berbahan karbon Toray T800 yang ukuran 48, karena tinggi saya 170, saya pakai yang 48. Harusnya 50, cuma saya lebih kecil dikit supaya lebih enteng aja ya. Elves Vanyer ini termasuk all round frame, jadi bisa untuk nanjak, bisa untuk jalan kecepatan tinggi juga. Oke, kita lanjut dari framenya menuju ke drawbarnya. Ini drawbarnya integrated dengan merek Pura Raza 2. Ini cukup terjangkau ya teman-teman, cukup terjangkau. Waktu itu saya beli di bawah 1 juta. Integrated, jadi stem dan drawbarnya nyambung. Oh ya, tipe Vanyer ini adalah tipe rim brake ya, bukan disc brake. Wah, maaf ada mobil lewat. Oke, lanjut ke grup setnya campur-campur nih teman-teman nih. Grup setnya saya campur-campur. Jadi dari mulai drifternya sendiri saya pakai Claris, Shimano Claris ya. Dan cranknya saya pakai Shimano Tiagra yang 52. Saya hanya pakai single speed aja, hanya single speed karena yang crank yang kecil saya lepas supaya lebih enteng aja, dan saya jarang pakai karena jarang banget ke tanjakan-tanjakan. Untuk RD-nya saya pakai Shimano Sora, jadi campur-campur. Dan iya, saya masih pakai 8 speed ya. Nah, ini part-part ini sudah saya pakai sejak tahun 2012. Jadi saya belum pernah ganti part sama sekali. Sama Tiagra Clarisnya itu saya baru beli, dulu pakai Sora, sekarang pakai Claris. Ini baru beli, hanya mungkin 3 tahunan ini saya pakai ya, 3 tahunan.
Dan lanjut ke wheelsetnya juga campur. Saya wheelset ini pakai Rujitsu, tapi hubnya sudah diganti pakai strummer yang ratchet. Jadi dulu pakai hubnya Rujitsu, saya ganti ke ratchet karena ratchet yang 54T ya. Aslinya strummer ini 38T ratchetnya, tapi saya ganti jadi 54T supaya engagementnya lebih sering, bisa lebih dapat. Kenapa masih pakai 8 speed? Karena saya rasa cukup dengan 8 speed. Saya masih bisa juga ngeloop dengan speed 30 sampai 38 ya. Jadi bagi teman-teman yang punyai road bike dengan 8 speed, jangan berkecil hati dengan yang 11 speed ya. Tidak harus 11 speed, yang penting rasio gearnya yang dipergunakan benar. Kalau saya rasio gearnya adalah 52, belakang kalau untuk loop 3 kecepatan 30 sampai 38 itu saya pakai gear 15 ya. Jadi 52 15 itu sangat mumpuni sekali untuk looping dengan kecepatan 30 sampai 38. Untuk seat post sudah dapat dari Elves, dan speedometer saya pakai Exhaust G+. Yang saya rubah adalah saya tambahin itu adalah pulinya ini yang strummer yang seramik ya, sama BB seramik juga, di dalam sini nggak kelihatan. Untuk pedal juga masih dari tahun 2011 tadi, 2012 pakai Shimano SPD yang lama banget, ini yang paling lama mungkin ya. Untuk remnya, rim brake-nya saya pakai Radius ya. Jadi sepeda ini sepeda gado-gado, nggak beli jadi, ngerakit dari nol sampai sekarang bertahun-tahun. Kalau Elves Vanyara sendiri baru pakai setahun ini. Sebelumnya saya belum pernah pakai karbon, baru kali ini, baru setahun kemarin bisa ada rezeki untuk bisa beli karbon. Untuk sadelnya saya pakai sadel biasa EC90 yang pendek ya, bukan yang panjang karena saya tidak cocok yang panjang. Baik teman-teman, saya rasa cukup sekian ya video saya kali ini, diakhiri dengan bike check. Mudah-mudahan video ini bisa menginspirasi teman-teman untuk bersepeda terus, berolahraga terus, supaya sehat terus. Oke, cukup sekian video kali ini saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen kalau berkenan. Sampai jumpa lagi di vlog-vlog selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.